Sāmaṇḍakāni saṃyuttaṃ Nibbānasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā Sāriputto Vajjīsu viharati Ukkhavelāyaṃ Gaṅgāya nadiyā tīre. Atha kho Sāmaṇḍakāni paribbājako yenāyasmā Sāriputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā Sāriputtena saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho Sāmaṇḍakāni paribbājako āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Nibbānaṃ nibbānanti āvuso Sāriputta vuccati. Katamaṃ nu kho āvuso nibbānanti? Yo kho āvuso rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati nibbānanti. Atthi panāvuso maggo, atthi paṭipadā etassa nibbānassa sacchikiriyāyāti. Atthi kho āvuso maggo, atthi paṭipadā etassa nibbānassa sacchikiriyāyāti. Katamo panāvuso maggo, katamā paṭipadā etassa nibbānassa sacchikiriyāyāti? Ayameva kho āvuso ariyo aṭṭhaṅgiko maggo etassa nibbānassa sacchikiriyāya. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi peyyālaṃ, sammāsamādhi. Ayaṃ kho āvuso maggo, ayaṃ paṭipadā etassa nibbānassa sacchikiriyāyāti. Baddha kho āvuso maggo, baddhikā paṭipadā etassa nibbānassāya sacchikiriyāya. Alañca panāvuso Sāriputta appamādāyāti peyyālaṃ. Jambukāhadaka vagge viya vitthāretabbaṃ. Dukkarasuttaṃ. Kiṃ nu kho āvuso Sāriputta imasmiṃ dhammavinaye dukkaranti? Pabbajjā kho āvuso imasmiṃ dhammavinaye dukkarāti. Pabbajitena panāvuso kiṃ dukkaranti? Pabbajitena kho āvuso abhiratī dukkarāti. Abhiratena pana āvuso kiṃ dukkaranti? Abhiratena kho āvuso dhammānudhammapaṭipatti dukkarāti. Kīva ciraṃ panāvuso dhammānudhammapaṭipanno bhikkhu arahaṃ assāti? Na ciraṃ āvusoti. Sāmaṇḍakāni saṃyuttaṃ samatthaṃ. Purimaka sadisameva uddānaṃ.